Assalamualaikum. Tantang sinding. Temu dalam selampe. Siapa itu di samping? Tamu baru menyampe. Ah, ambil duk dong dibuat pale. Kok ambil duk dibuat pale? Saudara kata tamu baru sampai. Betul. Duduk dong di bale. Ambil duk dibuat pale ada timpalannya, saudara. Apalagi Burung puter tulung guarin. Kok pakai guarin? Saudara bilang duduk di bale. Iya. Tikernya dong keluarin. Kalau burung puter diguarin ada timbalannya, Bung. Apa, saudara? Udah mabur ke Sempora. Kok mabur ke Sempora? Saudara kata tikernya keluarin. Iya. Tikernya orang. Ada timpalannya, saudara. Apalagi Ikan belanak mati direndam. Kok direndam? Saudara bilang tikernya orang. Iya. Anaknya dong suruh minjam. Kasih. Ikan danak mati direndam mah ada timpalannya, woi. Apa, kawan? Ambil bone di nyanggut di puhun kundur. Kok bone nyangkut di pun kundur? Dia kata tikarnya minjam. Iya. Bini gua juga lagi pada tidur. Ada timpalannya, saudara. Apaan? Ambil kelapa di Rawamangun. Kok ambil kelapa di Rawamangun? Ininya tidur. Iya. Bapaknya dong bangun. Terus ambil kelapa dari Rawamangun mah sono aja ke Cilandak. Lah, kok Cilandak? Lu kata bapaknya bangun. Iya. Gua jadi budak. Lah, mendingan juga ambil plafon buat gedek. Kok dia ambil gede? Kok jadi budak? Lah. Lah, mendingan disambar geledek. Kalau ambil gede mah ke sono aja ke Bambu Apus. Lah, ke Bambu Apus? Siapa mau gede mah gua, lu aja yang mampus.